Дойду баһылыга Владимир Путин быйыл Россия култуура сылын биллэрэн республика бар муннуктарыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Оттон бу күннэргэ Бүлүү улууһугар култуура тэрилтэлэрин үлэһиттэрин иһинэн ыытыллар дьылабыай оонньуу буолла. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Быйыл култуура сыла биллэриллэн сир-сир ахсын араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Манна даҕатан эттэххэ, култуура сыла диэн бу аҥардас ырыа-үҥкүү эрэ буолбакка, бары эйгэни хабар киэҥ өйдөбүл. Ол курдук Бүлүү улууһун культура тэрилтэлэрин икки ардыларыгар улуус баһылыга Сергей Винокуров граныгар дьылабыай оонньуу ыытылынна. Бу дьылга биһиги кулуптарбытын техническэй оснащениеларын, материальнай оснащениеларын именно бу бюджет аккумулируйдааммыт онно ордук тоҕоостоох буоллун диэммит грант былырыын оҥорбуппут. Табачча элбэх киһи мустубучча син биир тугура төрөтөн таһаарыахтаах. Бүгүн кыайыылаах баар буолуоҕа, ол кыайыылаах 100 тыһыынчалаах граны хаһаайынынан биллэриллиэҕэ. Аныгы олох сиэринэн өй-санаа таһымын бэрэбиэркэлиир күрэххэ барыта холбоон 17 нэһилиэктэн кытта кэлбиттэр. Биһи проекпыт буоллаҕын онтон туга диэн оҕону кыра эрдэҕиттэн хомуска угуйан, хомуска үөрэттэн, онтон салгыы оскуолаҕа киирэн эмиэ хомуһунан дьарыгыран, уже оҕо улаатан өйүн-санаатын тутан бу нэһилиэккэ тахсар кэмигэр буоллаҕына биһи барыта хомус теориятын, практикатын барытын билэн бары хомусчут буолар диэн проект көмүскээтибит. Быйылгы түбүктээх, ол эрээри түмүктээх култуура сылыгар бу тэрээһин оруоллаах буолуоҕа. Ол курдук бастакы миэстэни ылан, грант сүүйбүт Тааһаҕар нэһилиэгэ көмүскээбит бырайыагын үс сыл иһигэр толорор былааннаах. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.